Titiang garjita pisan inggihan sesolahan duwé duk Wraspati Kliwon. Sapunika taler majeng ring panglingsir titiang ring drama gong makasami, wénten Gus Haji Mamal, Pak Jero, taler Bli Gung Kartika, Ninik Depa, taler sané sios-sios menawi nénten sida titiang nyaras siki kalih. Titiang ngatur suksmaning manah duaning sampun ledang rauh sareng-sareng ngiring titiang. Ledang bergabung dengan DGL niki luar biasa, titiang ten prasida nyarca siki kalih. Luar biasa tiang apresiasi dan tiang beri hormat untuk panglingsir sareng sami. Nggih, luar biasa. Kesadanya kedua aja rauh. Taler ring para panglingsir titiang sareng sami ring sajeroning drama gong lawas, penabuh taler sané banget wangiang titiang. Paranak puniki, punapi perlu kénten? Terus, kan ngawal. Oh, ampun. Gus Haji gitu. Kurang gitu, nggih. Ini tuh bagus. Oke, kurang. Nggih, nggih. Oke, satu, set. Nggih. Sendok angin juga. Kena ngejar. Langsung lah kayak gini. Coba sama kali ini. Di simbolik aja. Pak Jero puniki, nggih. Terus, terus, foto-foto. Nggih, terus. Oh, bagus, oke. Izin Bapak Ibu, satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Nggih. Nggih, semakin terus. Izin Bapak Ibu, satu, dua, tiga, satu, dua, tiga. Pak Dé Gunada, sareng-sareng aja, sareng-sareng. Bareng-bareng pengajar. Harus.